Ada banyak kapal di sini ya. Dan itu adalah Christo Rey. Ada di sana. Dan ini teman-teman, ini pohon ini sudah lama ya di sini. Ini di depan X Kodim. Nah, sekarang kita akan jalan-jalan ya teman-teman. Dan ini adalah Palacio de Gubernur. Palacio de Gubernur ada di sana, ada tulisan Palacio de Gubernur. Ini di depan Palacio de Gubernur ya. Biasa sore-sore di sini ramai. Nah, ini teman-teman, ini adalah X Kodim ya. Ini di sini X Kodim. Ini teman-teman, pohon beringin ini sudah lama ya di sini. Dan sekarang masih hidup. Ada dua di sini. Dan ini adalah X Kodim. Nah, sekarang kita akan jalan-jalan di samping parlemen ya, Parlemen Timor Leste. Di sini ramai. Jadi teman-teman melalui jalan ini harus ekstra hati-hati ya. Ini. Ini teman-teman di samping Kodim ya, X Kodim. Ada banyak parkir motor di sini. Dari sini ke sana ada banyak parkir motor. Dan ini teman-teman, ini ini adalah Palacio de Gubernur ya teman-teman. Ada parkir banyak mobil di sini. Nah, sekarang kita akan terus jalan-jalan ya. Ini di sini ramai sekali. Ini teman-teman, gedung ini sudah lama ya. Ini buatan gedung, ini buatan peninggalan bangsa Portugal ya, bangsa Portugis. Dan sekarang masih baik. Di sini ada banyak motor di sini. Ada banyak mobil di sini. Ada gedung tinggi di sana. Ada bermacam-macam merek mobil di sini ya. Ini teman-teman kasa di Eropa, kasa di Eropa di Kasait ya, di pusat kota Dili, di pusat kota Dili di Kasait. Ada gedung tinggi di sana.
ada banyak parkir motor di sini ya. Kamara de Comercio Industri de Timor Leste, CCITL, di Kasai. Ada parkir mobil di sini, ada banyak parkir motor di sini. Ini teman-teman, ini di samping Palasio de Gubernur ya, samping sini. Nah, teman-teman, di samping ini adalah gedung parlemennya. Ini adalah gedung Parlamento Nasional di Timor Leste. Ini. Yaitu teman-teman, itu adalah gedung parlemennya. Ini adalah gedung Parlamento Nasional. Ada banyak parkir mobil di sini ya, di samping gedung parlemen di bagian kiri ya. Oh ya, di samping sini juga ada banyak parkir mobil ya. Ini. Ada tulis Rua da Formosa, Município de Dili.